Hora samanginang pajupak kita muse di YouTube namion ima marhiti akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita na nang sipasahatota di tanggal 21 Mei 2020 ima turpukta na tersurat sian 2 Samuel bindu 22 ayat sada sahak ro di ayat pitu songonoma di dok disi. Dungi di hatahon si David ma tu Jahoba akka hata ni endeon. Di ari dung na pinalua ni Jahoba ibana sian tangan ni Salhut musuna dohot sian tangan ni si Saul. Nin nama Jahoba do dolok batu diau dohot haporusakku. Jala si palua au. Debatado partana batu aku marhaposan tu ibana doau. Lembu-lembuku dohot taduk ni partuauku. Parondingaku dohot hapurusakku. Si partupak diau ibana paluau sian uhum gogo. Saya hupa jauh-jauh Jahoba natamasi pujio ni. Jadi malua maau sian akka musuku. Nunga pola dihaliangi akka obak ni hamatean au. Akka sungai ni hajahaton manonggoti au. Nunga pola dihaliangi akka rate ni banua turu au. Dilikupi akka jorgong ni hamateani au. Jadi natar gogoti au hujau do Jahoba. Jala hupangiar anggukku tu debatakku. Jadi ditangihon ibana suara kisian jorona. Jala tolhas angguki tu pinggolna. Olat nima sahatna. Amanginang pasti do jot-jot di pikirata kehidupan istana nampaknya lebih nyaman, lebih tentram, lebih damai tanpa persoalan. Sebab istana identik dengan kemewahan, kesejahteraan, ketersediaan segala makanan. Tetapi sebaliknya ikon ingotot tado di istana pe godang do intrik. Bahkan marhiti turpukton, marhiti nasinurat ni Samuel i Daud tado di istana Daud sendiri begitu banyak konspirasi, begitu banyak persoalan. Songonido sipata di inganan na mewah yang kita pikirkan barangkali tidak ada kesusahan, namun sesungguhnya banyak kesusahan, banyak persoalan. Alanido sipata akka raja pe saya ditagam, saya dihirim mangolu di desa. Yang mana ada suara sungai, suara burung penuh dengan kedamaian. Ala di istana penuh persoalan, intrik, konspirasi. Masa doi sude di perdalanan ni ngulu ni naposo ni debatana ni pilit na ni miahan ni si Samuel ima si Daud. Dakolan kehidupan istana politik alai keluarga pe. Ragam do akka maulon di tonga-tonga ni keluarga. Ni naposo ni debata si Daud raja nabuluni namiahan ni si Samuel. Lahu manggati si Saul. Dia do pibana hamaulon sian si Saul. Dia do pibana hamaulon sian musuna. Sian keluargana konspirasi akka namasa di tonga-tonga ni istana. Rongom tu ibana akka hamaulon, rongom tu ibana akka persoalan. Sianot taida, ternyata persoalan itu tidak memilih-milih orang. Luason ni debatado marukil akka raja, luason ni debatado marukil akka namarhuaso, luason ni debatado marukil namora, luason ni debatado marukil napugos. Sudedo HP hita mengadopi parukilot tabi. Di hata batak saya didok masih sakui sahid nabi. Ganup do hita mengadopi akka hamaulon, ganup do hita mengadopi akka tantangan. Alai pengakuan isi do namar kegohok kita dia akka hamaulon ni ido no penting. Apa yang membuat kita bertahan dalam setiap penderitaan itu? Baik ia kaya, baik ia miskin, baik ia raja, baik ia rakyat jelata, rakyat biasa. Apa yang membuat teguh dalam penderitaan itu? Pengakuan itu yang paling penting, yaitu hanya Tuhan. Pengakuan ni si Daud di son taringo tu hagu goon ni debata na semampu do ibana mengadopi ia
holan ala hagogoon dohot dirina sendiri. Hupikir hami marhiti turpuk taon amang inang on mana nang si suara honon na tuhita nang turuas ni huria. Ise do nang margogohok kita. Ikot takas ta alusi, ikot takas ta hatindakon, ikot takas ta ingot, ikot takas ta haporsiai. Ise do na mampu mangurupi, ise do na mampu paluahok kita sian persoalan hamaulon sian parukilon parsahiton. Ise do na mangalihon las ni roha. Ise do na margogohok kita. Di sudena taula di ngoluta siganu pari. Kalau tu rongom arsak, rongom hamaulon, alai tubuh pelas ni roha, isi do mangalihonon, isi do na mangaloas sude akka arsaki masa dihita, ima de bata, alai isi do na marguguihon, jala isi do na mangalusi tangyakta, isi do na mangalusi jauh-jauh ta, ikon di bagasan hapor siaut hita mandok de batado na paluahon. Panindangion nama cai argasian Raja Dauton, lemah bidayat pitu, oma menungguli hita. Terus ada pengakuan dalam kehidupan bahwa aku bukan apa-apa dan segala yang kuperoleh bukanlah oleh kuasa dan kemampuan hagogoku sude aka paru kilo na dua margu gua hamaulon holan ala ni debata hujau ibana di bagasan hagogotan di ayat pitu di mana jadi di natar gogotiau hujau do Jahoba jalahu pangiar anggukku tu debataku jadi ditangihon ibana suaraku sian jorona ikon di bagasan hapor siau do hita moloman jauh hita tangihonon ni debata do hita meluta jauh ibana di bagasan haserepon penyerahan diri maninggakon sudi hamaulon persoalan namasa di ngoluta diturpuk epistel serahkanlah seluruhnya bukan setengah bukan seperempat bukan 3/4 tapi sepenuhnya disomma huidahami pengakuan ondo narumikot panindangi ondo narumikot ise naung margogohok kamu amanginang ise naung mamasu-masu saharo disadarion ise naung paluahok kita panindangi onon rikot ima Tuhan dewata ibana na paluahok kita mandongani hita moluta jauh guarna di bagasan posni roha tangi hononda do nasa pangediwan nang tangyakta. Imau pikir hami manginang na mungkin boy mangurupi hita.